Belai no hambai ang kaisa tini live video makai je Tripura sarok kok no alang palang ke kok samani bagoi ang obo belai no ninda khlaika ang obo belai ang hamjaglia tamni hingkai borokni tamo borokni tamo chini borok o kok no bujia ko tabo borokni chini hinonglai tongo Maharaja na chung jotong maniyo tanca hini phaikya tanca hini chung jotong chung apur baji soklega tamukha haipar tabukhai borok je o Maharaja ni dol ni borok chini IPFT ni chini Supreme chini sar NC debor mano phun bai khlainai mai chakhada wak bhan chaliada tam chaliada berman krija tam krija nin buah keri hai keri ama hai ke inchal klaimani je o Tripura mothari charai bono ang challenge khlai sawo ang kaisa youth IPF tini charai ang gonda tisani ang jaga bumung sairi nai gonda tisani ani bumung goirang Tripura nung bai ang challenge khlai sawo nung je saran chino nung sanai borok no nung challenge nini jare challa jodi khomata tongongka gonda tisawo nung yakong rioi phaioi nung fix to fix kok saman kang kaisa apuru kase nona Tripura mothari charai hin nona mane nai nini jodi se bokhorok bumtum jodi se nini bumtum jodi se nini ganang kangkai gonda tisa phainai challenge khaipiri youth IPF tir charai bai ang goirang Tripura bai nung aba haike nung NC de sini sar NC sarno je babe ke nung viral kherika phiaba nung viral ati khaimani nung bo Tripura sase nung bo biangle thanai nung Tripura sang toi sini Tripura sana nung am hai ke viral khairi mani nung hai musuk nung hai soi nung hai wak be manai sui be wanai no charai no nung bini yesku rai simon chuk pin to ongoi manglak sini je sarenchi deborma budget tiniyo sara Tripura jero chini IPF tini supreme president ebong chini minister budget jagat tongkha o jagani bini yaplai ni hadri chuk pin dam kori nung je babe nung atike chini sarenchi debar mana nung inchal khlaimani ulo sema bugiono Tripura motha koidin niron Tripura motha tabok buskango ADC election jori se paikangkai Tripura motha nai manglak sekangpur nu kabla luk sobawo phainai IPF tini butru kisabija o raja hini phainai khak paika tabok taisa ADC ni sung thik tongo IPF tini but nor busuk talangnai bisi talangai manglak BJP IPF ti ju sarkar chini ADC chung BJP IPF ti ju sarkar chung 28 ta lai phunungnai chung no baji soknai nung tabok inchal khaimani biang thangnai nung hei IPF ti no nung yakung ro ma klainai nung abo hai kok samani kintu khapia Tripura sa maya nangai tongni maya nangdana kok sari nung Tripura mota khaidi CPM khaidi TPF khaidi chung abo hiya nung jesmar khaidi nung atike phun bai nung jere sa sar NC debor mane inchal khlaimani nini bomtom kaya ko bomtom kaya ko non challenge ri kok sawang no nini bomtom se kaya ko nini nung borok ni kono dino muni surubo nung sokpaya ko nung suijat phade khomata tongka phade sairika direct live phai direct bokhorok mokhang nuk jagai sairika bosuk jara bomtom ganang nung viral khairi ko phalai nai narong nijele yango nijele area wo Tripura mothar meeting khairi toro chungai kharma sija hinai nije tribal hinai kono phan khaya angkoi nai ko phajagan bai saime gota apur kai sai manano challenge kai bose NC sarno se bose biang kok saine viral khario musuk jat